atas sikap sempurna. Sikap sempurna dari atas, jongkok, tangan letakkan di depan kepala, membentuk segitiga dengan kedua tangan. Kaki diluruskan sampai pinggul keangkat ke atas. Lalu angkat pelan-pelan ke atas, perlahan, satu-satu untuk dua-duanya. Headstand adalah bentuk sikap berdiri pada kepala dengan tumpuan kepala dan kedua tangan. Sedangkan guling depan adalah gerakan badan mengguling ke depan melalui tengkuk, punggung, pinggang, dan panggul bagian belakang. Adapun cara untuk melakukan kombinasi rangkaian gerak headstand dan guling depan adalah pertama melakukan gerakan headstand. Caranya ialah awalan jongkok lalu bungkukkan badan ke depan. Meletakkan kedua telapak tangan di matras. Letakkan dahi di matras di antara kedua tangan. Letakkan kedua tangan dan dahi membentuk segitiga sama sisi. Angkat pinggul ke atas. Angkat pula kaki ke atas satu persatu hingga badan tegak lurus pada matras. Luruskan kaki ke atas, jaga keseimbangan dan pertahankan beberapa saat. Setelah itu langsung dilanjutkan dengan gerakan guling depan tanpa awalan, yaitu masukkan kepala ke antara dua tangan sampai seluruh pundak kena pada matras dan pinggul didorong ke depan pelan-pelan. Kemudian teruskan badan berguling ke depan dan pada saat punggung terasa mengenai matras, segera kedua lutut dilipat dan kedua tangan memeluk lutut. Dengan demikian badan berguling ke depan bulat hingga jongkok kembali. Guling belakang tangkai lurus adalah gerakan berguling ke belakang tapi kaki tidak dibengkokkan atau dilipat, melainkan diluruskan hingga sikap akhir berdiri. Sedangkan gerakan headstand atau kopstand merupakan gerakan dalam senam lantai dengan berdiri dengan kepala dengan bantuan tangan. Untuk melakukan kombinasi gerak guling belakang tungkai lurus dan gerakan headstand adalah terlebih dahulu melakukan gerakan guling belakang tangkai lurus dengan cara berguling ke belakang seperti biasa, akan tetapi kaki diluruskan. Setelah itu melakukan gerakan headstand. Caranya, langkah awal bungkukkan badan ke depan. Letakkan kedua telapak tangan di matras. Kemudian letakkan pula dahi di matras di antara kedua tangan. Letakkan kedua tangan dan dahi membentuk segitiga sama sisi. Angkat pinggul ke atas, badan tegak lurus pada matras. Luruskan kaki ke atas, jaga keseimbangan. Meroda adalah suatu gerakan ke samping yang suatu saat bertumpu pada kedua tangan dengan kaki terbuka lebar. Atau meroda adalah gerakan berputar seperti roda, di mana kedua lengan dan tungkai merupakan jari-jari. Sedangkan berdiri dengan kepala atau headstand adalah bentuk sikap berdiri pada kepala dengan tumpuan kepala dan kedua tangan. Tujuannya dari melakukan gerakan headstand adalah untuk melatih otot leher, keseimbangan tubuh, dan keberanian. Berikut ini langkah-langkah cara melakukan kombinasi rangkaian gerak meroda dan headstand, yaitu pertama melakukan gerakan meroda dengan cara berdiri menyamping kiri dengan lengan dan tungkai melebar lurus seperti jari-jari sebuah roda. Pandangan ke bawah melihat matras. Goyangkan badan ke kanan dan angkat kaki kiri ke atas, diteruskan meletakkan kaki kiri ke samping. Saat melakukan gerak melipat pinggang, letakkan tangan kiri di samping kaki kiri.
Ayunkan kaki kanan ke atas dan diikuti kaki kiri menolak. Kemudian kaki kanan diayun turun mendarat diikuti dengan kaki kiri, bersama dengan tolakan tangan sehingga dapat mendarat berdiri menghadap ke arah semula. Setelah melakukan gerakan meroda, langsung dilanjutkan dengan gerakan headstand, yaitu dengan cara sikap awal berdiri tegak di atas matras, kedua kaki rapat, dan kedua lengan lurus rapat di samping badan. Pandangan ke depan, bungkukan badan ke depan, letakkan kedua telapak tangan di matras. Letakkan pula dahi di matras di antara kedua tangan. Letakkan kedua tangan dan dahi membentuk segitiga sama sisi. Angkat pinggul ke atas, badan tegak lurus pada matras. Luruskan kaki ke atas, jaga keseimbangan dan pertahankan beberapa saat. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. That's right. Let's go. Yeah. When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All that is bad, and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the sea? Feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to succeed and be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud, hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in and out. Ain't nobody ever gonna try to change me. Till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all of the haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away. Yeah. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something, Yeah. then all you really need Yeah. is hope. Take a look in the mirror, are you seeing some fear? You hear the voice in your ear, can you start to see clear? All the bad thoughts near, or can you be where your feet are when you stand right here and say no? I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one that doesn't give up never loses to a foe. The one that can show to myself I can go all the way to the top, can't stop. I'm a soldier, always closer till it's over. Older, but I'm bolder, moving forward, older, never slower. Get to know ya, don't go make me drop my shoulder. You need to believe you can achieve everything that you dream. Everything that you need is in the air that you breathe, is in the mind that you speak, is in the time that you breathe. Every second of life is another blessing to me. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah, well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. Yeah, let's go. Yeah, it's what you need when you're down, need when you're out, what you need when you're sad, and when you feel left out. You feel an energy drop, and then creeps out, but with a little bit of hope, you can figure it out. Keep your head high, even when you're down inside. Through the pain you fight, and through the painful nights, you keep striving, keep trying, keep driving, rising, keep thriving, surviving. Nothing's in your way but yourself. Don't need nobody's help. You can make it through this hell. Thinking once a better time, once a better climb. If you fail, you'll be fine. Get back up to the grind, and never lose sight of your mission. Be driven. This life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it, so get it, don't miss it. Your chances now, so be certain somehow. Don't let it